hami nangkiningan manguduti ma muse barita sian Tano Karo. Dua bangke ni jolma na disuan di parbadaan Covid-19 di Desa Salit, Kecamatan Tiga Panah, Kabupaten Karo, Sumatera Utara, mago sian udean. Saonnari aluhonon ni satuan tugas ma parsoalan on tu polisi. Di ari Senin tanggal 1 bulan 3 na salpu dibaen satuan tugas do parrapoton ala parsoalan bangke na mago sian udean. Mula ni parsoalan tarboto ala adong do alualu ni halak na paboahon tu Satgas naung mago bangke sian bagas ni udean. Disura Satgas hira di tonga borngin ma diongkal udean i laho mambuat bangke sian bagas ni udean. Alai ndang diboto atik na ise mambuat bangke sian udean i. Ya, ini hari ini kita tadi rapat koordinasi terkait dengan adanya laporan dari warga sekitar bahwa di lokasi pemakaman COVID-19 ada jenazah yang diambil oleh pihak lain. Kita tidak tahu apakah pihak keluarga atau pihak lain. Artinya ada jenazah yang hilang lah, jenazah korban COVID. Kita keluarkan secara protokol kesehatan COVID, diambil tanpa sepengetahuan kita. Dipangidohon Satgas do tu saluhut masyarakat asa unang adong na papindahon bangke sian bagas udean khusus Covid-19. Sian Tano Karo, Tim Toba TV mambaritahon.